Bon bini na Mensahe di Dia. E tema anual Intimidat ku Dios den e lugá sekreto, Mi ta yama mi pueblo for di aktuashon públiko pa un enkuentro privá. E seri semanal ta Fruta di Intimidat. I e palabra ku nos a skohe awe ta multipliká. For di e Beibel nos tin Awe dos Timoteo dos, dos. Loke bo a tende di mi den presensia di hopi testigunan, entreg'é na hende fiel ku lo por siña otro tambe. E palabra original ta platuno. E nifikashon ta multipliká, hasi krese, oumentá i pasa adelanto pa otro. Dios no ta bendishoná bo solamente pa bo mes. E ta bendishoná bo pa su obra sigui krese pa medio di bo. Henter siman Dios a papia ku nos tokante intimidat. Nos a skucha, nos a krese, nos a permanesé, nos a produsí fruta, nos a bira lus, nos a sirbi. Awor Dios ta bisa, Laga e bida ku mi a forma den bo produsí bida den otro. Un simia no ta keda un simia. Ora e kai den bon tera, e ta produsí hopi otro. Asina tambe ta ku un disipel di Kristu. E no ta tene bendishonnan pa su mes. E ta kompartí nan i Dios ta multipliká nan. Bo no sa kon hopi hende Dios por toka dor di un palabra, un orashon, un akto di amor òf un testimonio. Ora bo laga Dios usa bo, Dios su Reino ta sigui krese. Esaki ta e fruta mas grandi di intimidat. Ki akshon nos por tuma awe? Puntra bo mes, Ken Dios ta yama mi pa disipulá, animá òf guia den fe? Kompartí awe un palabra di Dios, e mensahe di dia òf bo testimonio ku un persona. No balotá e poder di un simia plantá pa medio di bo. Laga nos hasi e orashon aki. Señor, danki ku bo a permití mi krese den bo. Mi no ke tene e bendishonnan ku bo a duna mi solamente pa mi mes. Usa mi pa trese otro serka di bo. Laga mi palabranan, mi sirbishi i mi testimonio Bira simianan ku lo produsí hopi fruta pa gloria di bo Reino. Den nòmber di Hesus, amèn. E frase di dia ta, Intimidat ku Dios no ta terminá ku bo, e ta multipliká dor di bo. Ami ta Silvana Angeli. I esaki tabata otro mensahe di dia ku e palabra multipliká. Dios bendishoná bo i laga nos bisa te mañan ku poder di Dios.